Helo, fy enw yw Amy ac rwy'n seicolegydd clinigol yn gweithio gyda Gwasanaeth Seicolegol yr Unol De Cymru. Mae'n byw gyda chyflwr cronig fel clefyd yr arennau, nid yn unig yn effeithio ar eich iechyd corfforol, ond gall hefyd cael effaith sylweddol ar eich lles emosiynol. Fel seicolegwyr ar unol, rydym yn gweithio gyda chleifion i'ch cynorthwyo i ofalu am eich iechyd emosiynol. Yn y fideo yma, mae James yn siarad am sut mae wedi edrych ar ôl ei iechyd emosiynol drwy wneud pethau bach yn reoledd, fel cadw at drefn ddyddiol a chynnol cysylltiadau â phobl, boed hynny gyda ffrindiau neu deulu neu gleifion eraill. Gall effaith clefyd yr arennau a dialysis wneud chi deimlo'n unig iawn. Mae'n glefyd anweledig hir dymor. Dydy pobl ddim yn gwybod i fod arnoch pan maen nhw'n eich gweld chi, felly dydyn nhw ddim yn sylweddoli yr effaith y gall ei chael ar ei bywyd. Gall bod yn ynysig wir effeithio ar eich iechyd meddwl. Mae'n anodd, ac oherwydd i fod yn glefyd hir dymor, nid yw'n rhywbeth y gellir gwella honno mewn 6 mis, 12 mis. Mae'n dymor hir o 5 mlynedd, wyddoch chi, 10 mlynedd, 20 mlynedd o fyw gyda'r clefyd, yn gall hyn fod yn wirioneddol rynedig am eich egni hefyd. Ymdopi gydag effeithiau clefyd yr arennau ac yr effeithiau yma'n ei cael ar eich iechyd meddwl, mae wir yn bwysig canolbwyntio ar bethau fel estyn allan at eich teuluoedd a ffrindiau. Mae cael y cysylltiad hwnnw â phobl eraill wir yn bwysig. Wyddoch chi, nid oes rhaid iddo fo fod yn unrhyw beth eithafol. Wyddoch chi, dim ond galwad ffôn i wneud aelod o'r teulu yn ffrindiau. Gall unrhyw beth fel yna gael effaith a gwella pethau i chi. Mae cadw'n actif mor bwysig. Gall clefyd yr arennau effeithio lot fawr ar eich egni, ond mae cadw at eich trefn arferol fel codi, molchi, gwisgo a gwneud pethau arferol bob dydd yn gallu gwneud byd y wahaniaeth. Gall cael y drefn honno wir fod yn bwysig, a gwnewch newid. Gall cwrdd â seicolegydd go iawn fod yn ddiddorol iawn ac yn ddefnyddiol. Mewn gwirionedd, nid yw'n ymwneud ag ateb cyflym. Mae'n ymwneud â chael sgyrsiau ynglyn â sut rydych chi'n meddwl, wyddoch chi, a cheision araf. Dim byd radical, dim byd eithafol, ond yn araf iawn newid y ffordd rydych chi'n meddwl am y sefyllfa rydych chi ynddi. A doeddwn i ddim yn meddwl y byddai'n gweithio. Roeddwn i'n meddwl i fod yn ddwlu, a dweud y gwir. Ond wyddoch chi, ar ôl ychydig fisoedd, mewn gwirionedd, rydych chi'n dechrau sylweddoli eich bod chi'n meddwl yn wahanol am eich sefyllfa. Ac roedd hynny'n fysynu mewn gwirionedd. I feddwl mewn gwirionedd digwyddodd y pethau hyn i mi. Dwi'n meddwl amdano'n wahanol i'r ffordd roeddwn yn meddwl 6 mis yn ôl. Felly mae hynny'n wirioneddol bwysig. A chael rhywun i siarad ag ef hefyd, sy'n deall beth rydych chi'n mynd drwyddo, gall fod wir yn bwysig hefyd. Mae byw gyda chlefyd yr arennau yn peri nifer o heriau corfforol ac emosiynol, a gall hyn fod yn anodd i ymdopi ag ef. Mae'r tîm seicolegol arennol yn arbenigo i gynorthwyo cleifion arennol i wneud synwyr o'i hanawsterau, a dod o hyd i ffyrdd o fyw gyda'r cyflwr yn y ffordd orau a gallynt. Bod pethau cyffredinol gallwch chi wneud i helpu eich lles cyffredinol, yr ydym wedi siarad amdano yn y fideo yma, mae siarad â seicolegodd yr unol yn rhoi'r lle i chi ac amser i feddwl am bethau ar sail unigol. Gallwch ofyn am gael eich atgyfeirio gan unrhyw aelod o'ch tîm gofal arennol. Am wybodaeth ac adnoddau y gall fod yn ddefnyddiol i chi o ran eich iechyd meddwl, defnyddiwch gamrech dyfais ffôn clyfar i sganio y cod QR hwn i'ch tywydd sy'n dudalen adnoddau. Yma fe wylwch rhagor o wybodaeth ynglyn â'r cymorth sydd ar gael i chi.